326,000 people annually see the yeah. A lot of people come. Có cái mình thấyនៅពេលដែលប្រហែលថ្ងៃក្រោយពេលគេដាក់អញ្ចឹងហើយគឺគេបានយករថយន្តកង់10ជាមួយនឹងមធ្យោបាយផ្សេងទៀតដើម្បីកោះយកទ្រព្យសម្បត្តិប្រជាពលរដ្ឋពីក្នុងលំនៅឋាននេះអស់រលីង After the place is there fire in the location you see they also employ the truck and APC who came and loot the civilian valuable and belonging in the area ហើយឥឡូវសូម្បីតែសម្ភារៈដែលនៅក្នុងផ្សារដែលយើងទៅមើលតិចទៀតហ្នឹងក៏គេដឹកសម្ភារៈចេញពីច្រកហ្នឹងចូលទៅក្នុងប្រទេសថៃអស់ដែរ And they also looted everything that they can find including in the market in the hotel and also in the civilian residence they looted everything they bring the APC and truck ថ្ងៃដែលប៉ះពាល់នៅផ្សារនេះគឺថ្ងៃទី14ខែធ្នូវេលាម៉ោង 9:20 នាទី So the market came under attack on the 14th of December at 09:20 in the morning 14 December ណារយៈម៉ោងបំផ្លាញក្នុងផ្សារនេះគឺថ្ងៃទី14ខែធ្នូវេលាម៉ោង 9:20 នាទី 09:20